CNN ini papel ida maka kalau supervisão vai atos eleitorais itu conforme a Constituição Rasi KTT kata só órgão independente pelo garantia atos eleitorais toma no maka acontece. Agora cabe vai preparação eleição antecipada. E a dia 4 CN acompanha transportação material sensitivo para a diaspora e Rasi Yulio mai Reino Unido e a Inglaterra e tu informamos que tu regras lorong votação e te se e a dias horas tudo itu ada sang sei taka iha horas tolu lokrai mas quando linan la foto maka ita sei fo oportunidade para linan importante maka eleitor sira forma ona linan lá na bel foto quando cotona significa presidente da mesa presidente centro votação tem orientação para tacar na linha né orientação da regulamento. Au ia kontak tuan autoridade lokal di ba polisia tim bali polis ne para amisi bisa mutu hal para siramus bele tamatan para itane amina isane lao dia kita. Dia kan orang renti harus di zona Oxonian anda sang timuruang ida harus inti konten di tebes tambah belum exerce hani direito atau dihili patir nu bemak dia ba futuro na San Timor-Leste. Na zona harus si cidade de Bridgewater tem que cumprir tinha dever em Timuruang mesmo perjalanan dok mas tambah buat di Timuruang kami tu ini. Tanya Dagama and I'm from Oxford. I'm voting because as a Timorese, I would like to give my voice in for the right government for the next 5 years. Ya, honoraran Johnny Kudurego, kusi walking. Hona hakar kemainnya tambah na Festa Demokrasia, honudar sederan Timuruan, hakar partisipasi ya Festa Demokrasia. Kami punya mayu subista, mana manusia Oxford, amain kami votan nama kami dever cidadão timorense yang kami sempre kami obrigação ainda kami perlu dibela untuk bamirai. Amai cidadão Oxford, amai ini platform untuk berkembang kita semua di negara Oxford platform untuk bersama Timor-Leste sekali partida dan rema menangis oleh hadiahnya lain hadiahnya punya Morris nomor itu sebenarnya ina Rai Liu Oxford una terra toma ia nera Irlanda fatin selatan tidak nedek mak kami Lifuan Barat. Obrigado. Hai, honoraran Lisa Jerônimo, eu sou Jonas Bridgewater, kami vota em Oxford, também quero exercer o direito de voto, nessa cidadão Timor-Leste. Obrigada. Hello, my name is Nixon Costa. I am from Bristol. Today is my first time voting. I voted because I want to see the development of East Timor.